Au sa kaci saka tiko yani ki na veivanua, na veiyavusa kei na veimataqali, mai na colo ki na baravi. Ni dou sa raici ira na bete kei na livai ni ra sa cola na kato ni veiyalayalati, o ni qai biuta mai na nomuni dui veitikina ka muri yani. Kusa, da mai gole mada ki Saioni meda lai sokalou. Kusa, ni kusa mai, ni kusa mai, ni kusa mai. Ni kusa mai, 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 mai, ni kusa mai. As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka soqosoqo lotu. Loma mada mai kevaka iko marautaka na nomu tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Duru mada vata kei keitou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Da lako mai na gauna ni vakavinavinaka. Emeni. Laveta mada na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua, na nona vosa e tukuni vei keda ena Same. Dou curu ki na nona matamata ni koro ni dou sa vakamolimoli tiko, kei na nona lomanibai ka vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vua ka vosa vinakataka na yacana. Vanua ga o duru tiko kina mataka vinaka ni siga nikua. Vosa vinakataka mada na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni. Turaga, keimami laveti kemuni. Keimami vakacerecerei na yacamuni. Haleluya. Keimami rokovi kemuni Jisu, na Tui ni veitui, na Kalou ni veikalou. Na Kalou me dokai. Io na Kalou, na Kalou cece, io na Kalou, io na Kalou, io na Kalou, io na Sa dodonu mo ni laveti cake tu. Sa dodonu ko ni Kalou dodonu. Aleluya. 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 Da laveta mada na noda Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Kalou levu. Kalou cecere. Kalou e kaukauwa. Dodonu me dokai. E dodonu me rokovi. Vakavinavinakataki koya. Vakavinavinakataki koya, soqosoqo lotu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou oqo baleta e sa rui vinaka. E sa rui vinaka vakaoti. E dau veitalevi. E dau veisotavi na veigauna taucoko. Haleluya. Haleluya. Keimami vakacerecerea na yacamuni. Keimami doka na yacamuni. Baleta e dodonu mo ni rokovi. E kilikili mo ni dokai. Na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. E nomuni na vuravura, na lomalagi kei na veika kece ga e sinai kina. Keimami lako mai ena mataka edaidai. Keimami lako tiko mai baleta ni keimami vakabauta na yacamuni. Baleta na yacamuni na yaca ni bula, na yacamuni na yaca ni veisereki, na yacamuni e kauta mai na veisau, e kauta mai na vinaka, na taucoko ki na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka ni rawa ni keimami cabe ki na nomuni vale ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka e dua na macawa keimami lako sivita. Ia Turaga, ni yaco mai na kena siga, keimami vakavinavinaka ni kaya tiko na daunisame, au wareki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ki na vale i Jiova. Keimami sa cabe mai nikua, keimami vakavinavinakataka na veika taucoko sara keimami lako curuma. Rawa ni keimami tiko kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami sa vakacabora na neimami madrali ni veivakacaucautaki. Keimami vakacaucautaka na yacamuni, ni sa i kemuni na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga, na Alifa, na Omeka, na vakatekivu, na vakataotioti. O ni liu sara, o ni muri sara. Sa i kemuni na neimami nuinui, na neimami drodro, na neimami vakabula, na vu ni neimami kaukauwa, na vu ni veika taucoko ga. Keimami vakatusa na neimami bula vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na dra tawacala ka liviraki ena delana mai Kalivari. Keimami savai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka na veika taucoko keimami vakacalakataka. Na neimami Kalou e matamuni. Koya na kiti, sega ni nakiti. Caka na dela ni lecaika, vakacalakataki, keimami sa kerea na nomuni veivosoti kei na nomuni veiciqomi. Kaya na nomuni vosa ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 9: Kevaka dou sa vakatusa na nomudou ivalavala ca, au sa yalodina ka yalododonu meu bokoca na nomudou ivalavala ca ka vakasavasavataki kemudou mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Keimami sa vakavinavinakataka na lomalagi e tadola ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa cabora na soqoni, na vo ni soqoni oqo vei kemuni ena mataka edaidai, na veika taucoko ena vakayacori. Keimami na qarauna na neimami Kalou. Sega ni dua ena laurai, o kemuni o ni na laveti, o kemuni na rokovi, o kemuni na dokai ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava na bula ni veiliutaki. Talatala qase Suliasi Kurulo, matavuvale, na umere, na vanua era tiko voli kina, ra veiqaravi tiko kina na mataka ni siga nikua. Keimami cabora na nodra bula ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na kena vakaikuritaki na vuku, na kila ko e lako mai vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka na veilumuti, na veilumuti ni apositolo, na veilumuti ni parofita, na veilumuti ni veivakalotutaki, na veilumuti ni kena vunautaki na nomuni vosa, na veilumuti ni veivakatavulici, na veilumuti ni tutu vakatama, na veilumuti ni veiliutaki ena mataka ni siga nikua. Me ra kaukauwa ka qaqa veikacivi o ni veikacivi tiko kina na nodra bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka. Ra bula na ivavakoso, o ira na luvemuni era cabe mai na mataka edaidai. Duidui na ka keimami kauta mai. Ia na neimami Kalou, keimami vakacegu Ni keimami kila, keimami lako tiko mai vua e dua na Kalou, ko e tu vua na isau ni taro kece ga, na iwali ni leqa kece ga, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka oqo, ni vakalougatataki keimami, keimami suka i ke, keimami kauta na neimami votavota vinaka, me lesu vei kemuni na vakarokoroko kei na veidokai ena mataka ni siga nikua. Keimami sa qai cavuta tiko na masu ena vakavinavinaka, ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, aleluya, aleluya. Bera ni o dabe, da vakasausautaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu ena mataka ni siga vinaka nikua. Same 122, tikina e 1. Au a reki, ni ra kaya vei au, tou mai lako ki na vale i Jiova. Na Maciu 18, tikina e 20. Na tikina e soqoni kina e lewe rua se lewe tolu ena yacaqu, au na tiko ena kedratou maliwa. Na Kalou sa tiko vakaidina ena keda maliwa ena mataka ni siga nikua. Da vakasautaka tale mada na Kalou ena mataka edaidai. Ka dokai vei au ena vukuna na noda italatala qase, na italatala qase Suliasi Kurulo, sega ni tiko vata kei keda ena vuku ni veiqaravi ka ra tiko kina mai Lomaiviti ena mataka ni siga nikua. Meu veikidavaki tiko vei keda taucoko sara ena mataka edaidai. Sa ra kidavaki tiko na italatala veivuke kei ira taucoko na qase ni lotu, da vakasautaki ira mada ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei kemuni na sa qai tiko vakadua ena mataka nikua, lako beka mai vakagade, se o veisiko tiko ga mai, sega ni dua na vanua lai soqoni kina nikua, nomu digitaka mai mo mai soqoni eke. Sa vakavinavinakataki na nomu digitaka na World Harvest Centre me nomu vanua ni sokalou ena mataka ni siga. Ni sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Mai na zone namba 1 kei na zone namba 47, kei na soqosoqo lotu mai Tovata. Ni sa kidavaki tiko ena mataka nikua, da vakasautaka mada ga noda bula na gone ni loma ni vale ena mataka ni siga nikua. Da sega ni guilecavi me da kidavaki ira na sema tiko mai, da vakasausautaki ira mada ga, kidavaki ira tiko. Era sema tiko mai na biau livaliva, era sarasara tiko mai ena vanua vakacava ga o toboka tiko mai kina na channel oqo ena mataka ni siga vinaka nikua se na siga levu nikua. Au vakauqeti iko mo kakua ni biuta, baleta na Kalou e vakarautaka vei iko e dua na tikina me nomu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na mataka nikua, au gadreva meu tukuna vei keda ni o iko o tiko donu ena mataka nikua. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna vei koya, o iko tiko donu. Sega ni o lako vakacalaka mai ke, o iko tiko donu ena mataka nikua. Dolava tiko na yalomu, baleta na Kalou ena talevi iko ena vanua cava ga o dabe tiko kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka, me vaka ga na kena ivakarau eda dau vakayacora ena loma ni noda valenilotu, eda na mai talaca tiko eso na noda itokani me ra mai masulaki tiko ena siga levu nikua. Kena imatai, sa kerei Olivia Luisa Gade, kevaka e tiko oqo me lako sobu tiko mai. Olivia Luisa Gade, o koya ena dua tiko na, ena vakaitavi tiko ena veisisivi ni Adi Senitoa. Kila ni dua masulaki tiko na macawa sa oti. Da vakasosomataka mada na bula nei Olivia na mataka nikua. O koya e lewena tiko na youth ministry, ka lewena tale tiko ga na zone naba 19. Kena ikarua, sureti iratou tiko na veitamani, Aminio Vuli, o Esther Vuli, kei Maria Vuli. Me ratou lako sobu tiko mai na mataka nikua. O rau na veitinani, o Esther kei Maria, sa gole tiko mai o na tamadrau o Aminio, me mai kauti rau, me ratou sa gole vakadua ki Peritania, ena vuku ni nona veiqaravi tiko mai kea Aminio ena mataivalu ni Boletagane. Da kerei Qase Filiame Fine Mataki. Qase Fine, o Qase Fine ena gole tiko vakavuli me lai yabaki dua ena Army Senior Command Staff College mai Nanjing, China. Da vakasausautaka na Kalou ena nodra bula na noda itokani era sa tu cake tu na mataka nikua, meda na cabori ira ena mataka edaidai. Kerea me dodo mada ga mai na ligada, da masulaki ira tiko na mataka ni siga nikua. Turaga na neimami Kalou, era sa wavu tu e matamuni na luvemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Era lako mai vei kemuni baleta ni ra kila sa i kemuni ga na nodra inuinui. Ena mataka tale ga nikua era vakadeitaka e vu ni yalodra na ka e kaya na daunisame, na noqu vinaka sa tu ga vei kemuni. Ia na mataka nikua keimami sa cabora na nodra bula ki na qeteqete ni ligamuni. Na bula nei Luisa, nodratou bula na veitamani, o Aminio Fuli, Vuli kei rau na veitinani o Esther kei Maria, ka vaka kina na bula nei qase Fine ena ilakolako vakavuli yabaki dua. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni veikacivi, keimami vakavinavinakataka na nomuni veidigitaki, keimami vakavinavinakataka na nomuni veilaveti ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni ra na lako, me ra lako ena kaukauwa. Koya ni tukuna tiko, mo kakua ni rere, kakua ni taqaya. Baleta au na tiko vata kei iko, au na vakaukauwataki iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Me ratou lako, me ratou kaukauwa, me ratou qaqa, me ratou vakayaco ka ena vanua duidui o ni sa veikacivi kina ena mataka edaidai. Keimami sa sereki ira ka vosa vakalougatataki ira ena mataka edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, yaca ni Kalou na Luvena kei na yaca ni Kalou na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Me ratou kalougata ka qaqa. Keimami sa qai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Aleluya. Na sega ni toro vakabalavu sara na gauna, sa na solia tiko na gauna oqo vei iratou na kena tabana me da rogoca tiko na itukutuku me baleta na noda veiqaravi ena macawa ka tu mai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena siga Tusiti, na nodra lotu vata na soqosoqo ni marama ni Bose ko Viti mai na 9 na kaloko ena mataka ki na 1 na kaloko ena sigalevu. Sa kerei tiko na liga ni veiqaravi ena vuku ni ushers, car park attendants kei na security. Ke o via sema ena veiqaravi ena Tusiti, sa kerei mo qai raici Qase Ulaiasi Vosabalavu, na noda administrator ni soqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Vakaraubuka ena 6 na kaloko ena yakavi, na noda sota ni family night vakaisoqosoqo lotu ena loma ni noda valenilotu. Ena qai vakadewataki ena noda vei mentor group na matailailai ni noda sota ni family night. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Wase ni koro 36, 37, 38 kei na 39. Siga Tabu ena macawa mai oqo. Na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10 ena mataka. Kei na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Hamjambo! Get ready for a journey that will transform your faith and renew your passion for world mission. You are invited to be part of a truly once-in-a-lifetime mission trip to Tanzania, Africa, from September 9th to the 17th. Witness firsthand the incredible work of CMFI across the continent. See lives transformed, connect heart to heart with your CMFI family in Africa, and experience the breathtaking beauty that this incredible continent is known for. We've lined up a complete travel experience for you, including return airfares, comfortable accommodation, all local travel logistics, and an unforgettable journey through Dar es Salaam, Zanzibar, and a unique visit with the Maasai tribe. For further information, please see our finance team at the foyer. Aleluya. Kuri saka ni tukutuku vei kemuni taucoko na tama ena loma ni nodatou valenilotu, sa kerei tiko ni suka ga na lotu vakaviti ena siga levu nikua, meda mai sota taucoko ena loma ni foyer ena yasaqu imatau. Kemuni taucoko na turaga, tama, dua noda sota, noda veivosaki, totolo ga ni suka na lotu ena loma ga ni foyer ena mataka nikua. Sa gauna tiko ni soli. Tukuna vei koya e dabe e yasamu, gauna ni soli. Haleluya. Gauna vinaka. Gauna ni veivakalougatataki ena mataka edaidai. Na Luke na kena wase e 6, tikina e 38, tikina ni Vola Tabu kilai levu. Mo dou dau soli, ka na qai soli vei kemudou. Na ivakarau vinaka e tabatabaki sobu, e kuretaki vata, e vuabale. Ena mataka ni siga nikua, mo dou dau soli, ka na qai soli vei kemudou. Ena imatai ni Samuela na kena wase e 1, e tiko kina e dua na italanoa. Na kena italanoa e tiko kina, e talanoataki tiko kina e dua na marama, na yacana o Ana. Ena tikina e 11, e kaya vaqo na kena rorogo: A sa cavuta na bubului ka kaya, Kemuni Jiova ni lewe vuqa, kevaka ko ni na raica vakaidina na rarawa ni nomuni vada ka nanumi au, ka sega ni guilecava na nomuni vada, ka solia vei au na nomuni vada e dua na gone tagane, kau na qai soli koya vei Jiova ena veisiga kece ga sa bula kina, ia ena tabutasi ko koya. E dua na bubului e cakava, e bubului ka cakava e dua na yalayala o Ana vua na Kalou. O Ana e cakava e dua na bubului kei na yalayala vua na Kalou. Tukuna vaqo na ka e tukuna o Ana: Au na soli koya. Au na soli koya vei Jiova. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na yalayala e dua na ka e vauci iko ki na dua na itavi se ivakarau ni bula e bibi ka sega ni dau tauri vakarawarawa. Na yalayala e vauci iko, bind. Na vosa oqo na bind, e vauci iko ki na dua na itavi se ivakarau ni bula o koya e bibi ka sega ni dau tauri vakarawarawa. E tautauvata ga na vosa ni yalayala ni vakamau. Until death do us apart. O koya e dua na ka e bibi. Kaya vei koya e dabe e yasamu, e bibi. Kena imatai, ena dola na ka e sogo. Ena dola na ka e sogo. Na wase ni Vola Tabu ya, na tikina e 5, e tukuna vaqo: A sa sogota na ketena ko Jiova. Haleluya. Sogota. Tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu: Na ka au sa sogota, sega ni rawa ni dua e dolava. Ia na ka au sa dolava, sega ni rawa ni dua e sogota. Sogota na ketena ko Jiova. E? Ia, tikina e 20 qai kaya vaqo na kena rogo: Ia ni sa yaco na kena gauna, sa kunekune sara ko Ana, ka vakasucuma na gone tagane. A sa sogota, a sa kunekune, vakasucuma. Ena tadola na ka e tasogo. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena tadola. Na cava e tasogo tiko qori, o koya na tadola. Ia na cava mo cakava? Tukuna vaqo o Ana: Au na soli koya. Siga levu nikua, solia. Solia, kua ni vesuka. Na ka e tasogo, o koya na kunekune. Na ka e vakalatilati, o koya ena kabasu. Haleluya! Ena kabasu na ka e vakalatilati. O Jisu ni vosa, tukuna vaqo o Jisu: Dou toso yani vakalailai ki na wai titobu. Dou sudra yani vakalailai. Dou bita ki na matau. Lawa. E? Ni vosa ga o Jisu, cava yaco? E kabasu na lawa. Haleluya! Ena kabasu na lawa. Tamata ni Kalou e vosa. Ni a vosa na tamata ni Kalou, na parofita ena siga ya. E vosa o koya, vaqo na ka tukuna o koya, a sa kaya o Ilai, ia me solia vei iko na Kalou ni Isireli na ka ko sa kerea vua. Me solia. Ni vosa na tamata ni Kalou, turaga kei na marama, e tadola na kato ni gone. Vosa o Jisu, kabasu na lawa, vosa na tamata ni Kalou. Vosa, dua na ka na levu ni vosa. Na tamata ni Kalou qaqa, era vosa i ke. Era vosa i ke. E? Ia kila na vosa ni cava ya? Ya na vosa ni tadola. Na ka e tasogo tiko, me dolava, ena dolava na Kalou. Mataka nikua. Na kena ikarua, o na sarava na vuabale. Haleluya. A? O na sarava na vuabale. Matai ni Samuela 2:21. Sa talevi yana ko Jiova, sa kunekune ko koya. Vakasucuma e le tolu na gone tagane ka le rua na gone yalewa. Sa solia mai e dua, sa tukuna yana, au na soli koya me yacova vakadua na nona bula taucoko. Na cava qai cakava na Kalou? Baleta ni kabasu, ni kabasu na ilati ya, na cava qai yaco? E basika tale, e tolu tale na gone tagane kei na rua tale na gone yalewa. Haleluya. E? Ena vuabale, o na sarava na vuabale. Ko na sarava na vuabale. Vosa Vakaibalebale 3:10, ena qai tawa sara kina na nomu lololo, ka vuabale na nomu ikeli ni waini ena waini vou. Na Kalou o koya e sega wale ga ni via dolavi lomalagi. E so vei keda qo nikua, keda vakadinadinataka tiko ga ni sa tadola tiko vei iko na lomalagi. E? Ni tadola tiko vei iko, o iko ga o vakila tiko. Na Kalou koya e sega wale ga ni vinakata me tadola, koya e vinakata me cava, me overflow, me vuabale. Baleta ni na vuabale, o iko ga o sini vakila, eratou vakilai sara qo, eratou vakilai sara qo. Haleluya. O na sarava na vuabale, turaga kei na marama, ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena ikatolu, solia taucoko. Tukuna vei koya dabe yasamu, solia taucoko. Me rogoca, me rogoca. Me rogoca o koya ni o tukuna, solia taucoko. Kila oya na gauna sa yalataka kina, koya sega tale ni, she did not withhold. Ha? Koya solia taucoko. Solia taucoko. Turaga kei na marama, sa na otioti ga ni vica na siga da sa lako tiko kina qo. Na otioti ni vica na siga. E? Ni ko sa yalataka, solia taucoko. Baleta na Kalou vakataki koya e solia taucoko. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni dua e rusa. Na Kalou e solia taucoko. E? O Ana e yalataka ka qai solia taucoko. O Eparama, o koya e solia taucoko. E? Ena mataka ni siga vinaka daidai, kua ni cava koso, vakacavara mai. Tukuna vei koya dabe yasamu, vakacavara mai. Kua ni cava koso. Lima na siga sa vo oqo, vakacavara mai, vakacavara mai. Aleluya, da vakasautaka mada na Kalou na mataka nikua. Baleta na cava? Baleta na nomu yalayala, o koya e vauci iko. E? Binding. Na nomu yalayala, o koya e vauci iko. Kila na, au sa tinia vei keda na mataka ni siga nikua. E? Ka vaqo na kena vosa vakaperitania, and she made a vow. E? Na vow, o ratou veiwekani vata kei na vosa oqo. Rogoca vakavinaka, rogoci au vakavinaka na mataka nikua. Vow, eratou veiwekani vata kei na vosa oqo. Oath, pledge, covenant, commitment. Koya, ko na vo ni lima na siga oqo, kua ni cava koso, vakacavara mai. Aleluya. Sureti iratou tiko na dautori soli me ratou lako cake tiko mai. Bera ni dua tiko vei keda na masu ena mataka edaidai. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka edaidai. Sa i kemuni na Kalou yalodina, dau veisotavi, o ni dolava na lomalagi, e kabasu, e vuabale. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka nikua. Ni vakarau me keimami dodoliga, ki na kena kato e vakarautaki. Au sa masulaka na nodra bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni qai vakalougatataka na veika taucoko era solia mai ena dela ni nodra vakabauta ena mataka edaidai. Keimami vakalesuya vei kemuni na rokovi, na dokai, na lagilagi me nomuni tawamudu, Jisu na iVakabula. Kerei iratou tiko na matasere me dua tiko vei keda na sere ena mataka ni siga nikua. na Kalou. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Dua ga na ka ena maroroi keda, noda ilakolako oqo, noda bula ga, ni vakabauta na Kalou. Ia na vuna e kaya kina o Paula vei ira mai Roma na wase 1 na tikina e 17, ena bula ga na tamata yalododonu ena vuku ni nona vakabauta na Kalou. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena siga edaidai, da vakasosotaki iratou mada na nodatou matasere. Sureti keda kerea ni da dabe sobu. Au vakaulutagataka tiko na ivunau ena mataka nikua, meda vakavinavinakataka na Kalou ena ka kece ga. Vakavinavinakataka na Kalou ena ka kece ga. Ena imatai ni Cesalonaika na wase 5 na tikina e 18, e tukuna tiko vaqo, meda vakavinavinaka vua na Kalou ena ka kece ga. Ni sa i koya oqo na loma ni Kalou vei kemudou. Vakavinavinakataka na Kalou ena ka kece ga, ni sa i koya oqo na loma ni Kalou vei kemudou. Ena ivakadewa vakaviti o koya e semata tale qai kaya tiko vaqo, na ivakadewa vou. Kaya tiko vaqo, dou vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni ka kece ga, ena veigauna kece ga. Ni sa i koya oqo na loma ni Kalou vei kemudou. Draki ca se draki vinaka. O kaseti se o vosa vinakataki. O beci se o dokai. O malumalumu se o kaukauwa. O rawata se o sega ni rawata. Vakavinavinakataka na Kalou. E loma ni Kalou meda vakavinavinakataki koya. Cavuta mada ga vata kei au, e loma ni Kalou meu vakavinavinakataki koya. Taro, o cei mera vakavinavinakataka na Kalou? Tiki ni Vola Tabu rogo levu, Same 150 na tikina e 6, na ka kece ga sa cegu rawa me vakavinavinakataka na Kalou. Au vosa tiko oqo ni tiko vei au na icegu. Ni lako mai oqo na mai lotu da mai sota nikua, ni tiko vei keda na icegu. Kena ibalebale o keda oqo e vosa tiko vei keda na Kalou meda vakavinavinakataki koya. Ena Jope 12 na tikina e 10 e kaya tiko vaqo na iVola Tabu. Ena qeteqete ni liga ni Kalou e tiko kina na yalo ni tamata kece ga kei na icegu ni ka kece ga sa bula. O cei me vakavinavinakataka na Kalou? O koya e tiko na yalona, koya e tiko tale ga na nona icegu. Ia na icegu, na yalo oqori e davo sara tu ga ena liga ni Kalou. O koya ga na liga ka buli keda. O koya e vakaroti keda tiko nikua. E sega ni da kerei. O keda eda vakaroti meda vakavinavinakataka na Kalou. Ena Same 148 mai na 14 tiko na tikina. Tikina e 1 me yala ki yacova sara na tikina e 14. O cei e tukuni tiko mera vakavinavinakataka na Kalou? Kaya tiko na iVola Tabu, o ratou mada ga na tiko mai lomalagi. Na vica na iwase ni lomalagi e tiko oqo, o ira na tiko kina, o ira oqo era vakaroti mera vakavinavinakataka na Kalou. O ira na tiko e vuravura, e wili kina na manumanu vuka, na manumanu tawalasa ni vanua, e vakaroti, e volai tiko ena Same ya, mera vakavinavinakataka tale ga na Kalou. Manumanu kece ga, na manumanu e qasi, manumanu yavaiva, vakavinavinakataka na Kalou. O ose, o me, ka vei koda me tiko yasamu, o ose, o me, rau wili tale ga kina. Kaila! Ra vakavinavinakataka na Kalou. Loma ni wasawasa. E dewa tale ga na loma ni wasawasa. Tovuto me vakavinavinakataka na Kalou. Levu na gauna da masulaka ga me lako mai na tabua. Ia o koya e kauta tiko mai na tabua, o koya e vakarotaki me vakavinavinakataka na Kalou. Ia na gauna sa tara kina na tabua, o guilecava me vakavinavinakataka na Kalou. Hei! Sau, sau mada, sau. E okati tale ga ke o ira na tamata kece ga mera vakavinavinakataka na Kalou. Turaga se marama, o tauvanua, o bulou se o yadi. E loaloa na drau ni ulumu se vulavula vakataki au. Balavu se o lekaleka, o levulevu se o ka lailai sara, o turaga se o marama, o cauravou se o goneyalewa, se o gone lailai sara, Gone qai sucu, e vakaroti keda na iVola Tabu, ke tiko e dua na itagedea, se o lutu ena loma ni tobu ni dua na ivakatagedegede, e kaya tiko na iVola Tabu, meda vakavinavinakataka na Kalou. Kena ibalebale, kevaka o tiko na taudaku ni ka e tukuna na iVola Tabu me kena wasewasei, ia e qai vakaiotaka o lomalagi mo kua ni vakavinavinaka. Kevaka o sega ni tiko na tobu ya, sa sega sara ga ni macala tiko na tobu cava. Tarogi koya mada e dabe tiko e yasamu, sa tiko na tobu cava? Aleluya. World Harvest Centre me matai ni ka. Ni da yadra mai na moce, se bera ni o tatara na nomu talevoni, se bera ni o cega na nomu Facebook, se bera ni o cega na nomu Viber, se bera ni o cega na nomu Instagram, se bera ni o vakasamataka na ituvatuva o koya mo taubale kina ena loma ni dua na siga se na 24 na aua. Vakavinavinakataka taumada na Kalou. So qo sa ra da moce vata tu kina na noda talevoni. E vakamoceri keda ga na talevoni ni o lako tu na nomu Facebook. E so sa dua na ka na nona dau vosota. Sa lai ka lailai mai na matamu. Sa lai toso sobu na naba. Sa lai vaka mai na yaloka ni mata ni kai China, ko e ka lailai. O se lako ga. O lai moce vaqo, o sega mada ga ni log out. O vuki mai na bogi e qai. O yadra cecekala mai, baleta na cava? Ni o raica tu e dua na tadra. E tadra veicalati, baleta ni a veicalati ga na nomu icavacava ena siga ya. Se bera ni o tekivutaka e dua na siga, lako mada na vakavinavinakataka na Kalou. Ni bera ni cava, ni o moce, vakavinavinakataka na Kalou. Nuitaka ni na veivuke tiko vei keda na Kalou ena siga vinaka edaidai. Au vakavinavinakataka na bula nei Tevita. Ena Same 119, na tikina e 62, e kaya tiko vaqo na iVola Tabu: Ena lomaloma ni bogi, tu cake o Tevita me dau vakavinavinakataka na Kalou. Kena vakaperitania, in the middle of the night, or in the midst of the night, which is 12 o'clock midnight, before the hand of the second leaves the figure 12. That is the time that King David, o koya e yadra cake mai, veitalia e bibi tu mada ga na yagona, e tu cake mai. Kaya tiko na iVola Tabu me dau qai vakavinavinakataka na Kalou. E so qo sa vakayadrati keda na Yalo Tabu ena 2 se na 3 na kaloko ena mataka lailai. O qai vakarorogo tu ena yagoda. Na yagoda qo, o koya me vakarorogo ena ka e tavia kina na mata ni yaloda na Yalo Tabu ni Kalou. Ke sa kaya ga o Yalo Tabu, yadra cake, qo sa gauna ni nomu masu, kua ni o qai davo tiko. Batabata tiko na bogi. Kua ni vakaio ki na batabata. Vakaio ki na ka e kaya na Kalou. Au wasea tiko e vica vei iratou na, au kila ni wasea tiko e vica vei iratou na noqu itokani. Na gauna au se qai tekivu kina na noqu ilakolako vata kei na Kalou, au vulica na lesoni ni quiet time. Ko me da dau yadra na mataka lailai. Sa vulica na lesoni ni lako ena quiet time. Au biuta e dua na veiyalayalati meu dau yadra ena maliwa ni 3 vata kei na 4. So na gauna niu yadra mai vaqo qai batabata tu na yagoqu, sa liliwa via moce. Dau rogoca ga o Radini niu sa kaciva ga na yacaqu. Atunaisa, tu cake, tamata vucesa, lade i ra, lako, lai masu. Ko na batabata na via moce, au tu cake ga, au lade tani mai, au qai veilakoyaki. Me bulabula na yagoqu, au lako ena paipo, tavoi, meu rawa ni bulabula na yagoqu. Baleta na yagoqu me vakarorogo ki na yaloqu, na yaloqu, na vanua e sa mai kina na Yalo ni Kalou. Kakua ni dau vakamenemenei na yagoda oqo, baleta na gauna ga da mate kina, o koya oqo lai kania na baca ni qele. Levu na gauna da ukutaka, ukutaka mada na yaloda. Vakaukauwataki ena bula ni masu kei na wili Vola Tabu. Sauma mada, sauma mada vua na Kalou. Dua na ka na bini ni ka e dodonu meda vakavinavinakataka. Vakavinavinakataka na icegu ni bula, vakavinavinakataka na kauveilatai, vakavinavinakataka na dra i Jisu, vakavinavinakataki ira na watida, keda na sa vakawati. Vakavinavinakataka na nodra bula na luveda. Vakavinavinakataki ira na tacida, na tuakada, na ganeda. Vakavinavinakataka na ka vinaka. Vakavinavinakataka na ka ca e dau yaco. Vakavinavinakataka ni lala na taga. Vakavinavinakataka tale ga ni tawa na taga. E so e matau ga ni da vakavinavinaka ni tawa na taga. Na gauna e sega ni tawa kina na taga, e dua e cudruvi keda. Na gusuta vaka sara ga na ucu ni belo. Sau tale mada, sau tale mada vua na Turaga. Karua ni vakasama. Cava na vuna meda vaka kina na Kalou? Baleta e tiko kina na kaukauwa ni Kalou. E tiko kina na kaukauwa ni Kalou. Ni da vakavinavinakataka na Kalou, e tiko kina na kaukauwa ni Kalou. Dua na italanoa e tiko ena ikarua ni Veigauna na wase 20. Tikina e 20 me laki yacova na tikina e 30. Qo Josafati. Ena gauna era sa lako mai kina me ra mai valuti ira e vica na matanitu. O ira na luve i Amoni, o ira na luve i Moapi, vaka tale ga kina o ira na ulunivanua mai Sia. Era sa lako mai me ra tu vakaivalu. Na ka qai cakava o Josafati qo, qai kauti ira mai o ratou na matasere. O ratou na dauniqiriqiri. Eratou lako mai o ratou na daulagasere. A qai tuvani ira e liu. Na gauna e tuvani ira kina, qai kaya vaqo, dou sere, qiria ni vakatagi. Lako mada na vakavinavinaka. Na gauna e lako kina na vakavinavinaka, ko kaya tiko qo, e tiko kina na kaukauwa ni Kalou, qai sereka mai na Kalou na yalo ni veicalati. The confusion spirit. Vei ira o iratou na matanitu e tolu ya. Na ka era cakava qo, era sa sega ni qai valuti ira na Isireli, era veivaluvaluti ira vakataki ira. Eratou qai lako yani na Isireli, era rai vaqo, era sa veidavoci tu. Sa tu na iyau, na ilavo, na TV beka, na iyau cava ga e tu ena gauna ya. Kevaka da vakatautauvatataka na gauna, vakatautauvatataka na gauna oqo. Eratou lako yani kea sa tu kina na soli. Nodratou ivakacava ni soli ni family day sa tu mai kea. A caka na cava ya? A caka ga ena vakavinavinaka. Ena gauna eda vakavinavinaka kina vua na Kalou, e vaka ga o sainitaka e dua na laiseni mo vakatara na Kalou me vala ena vukumu, ena vukuqu. Me lako koya me lai kauta mai na ka eda vinakata, na ka eda gadreva. Na kaukauwa e ologi e tiko ena bula ni vakavinavinaka. O lako mada ga yani vale, sega tu ni sava na bilo, sega tu ni saqa na kakana. E tu na veicalati e loma ni vale, kua mada ni o cudru. O rai mada ga vaqo, emeni Jisu, vinaka vakalevu. Hei, hei, hei. Kaya vei koya e dabe tiko e yasamu, vakavinavinakataka na Kalou. Okolobo sika talamo derebe. Aleluya. Katolu ni vakasama, ka iotioti tale ga ni vakasama. Na kaukauwa ni vakavinavinaka e sotavi kina na nomu gagadre. Same 37 na tikina e 4. Mo rekitaki Jiova, ena qai sotava na gagadre ni yalomu ko koya. O vakavinavinakataki Jiova, ena qai sotava na gagadre ni yalomu ko koya. Ia na ka e kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Ni se tiko vei keda na icegu ni bula e solia vei keda na Kalou, meda lakova tale e dua na siga vou. Ia na ka e vinakata na Kalou me daru cakava, me daru vakavinavinakataki koya. E so ni ra moce vaqo ra qai yadra mai na mataka lailai, ra sa sega ni qai yadra mai. Baleta na gauna mada ga o vakavinavinakataka kina na Kalou ni bera ni o moce, o cei e kila de sa iotioti ni nomu vakavinavinaka. O qai cava na mata ni Kalou, e sega tale ni ratou qai lai vakabiliga na agilosi na durumu se na ligamu mo meke. O lako yani o sa meke rere tu yani, baleta na cava? Ni bera ni o moce o a vakavinavinakataka tu yani na Kalou. Vuki mada vei koya e dabe tiko e yasamu, kaya mada vua, o cei e kila de sa iotioti ni nomu moce na bogi nikua. Hoi, e so e rere tu, e so e rere. Sau, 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 sau. Ni se votu na, ni sole, rogoca oqo, ni da yadra e dua na mataka lailai. O yau sa tiko kina na noqu vakasama ya, niu yadra na mataka lailai, baleta na Kalou e se vo tiko na ka me cakava ena noqu bula. Sa na kaya vei au, Atunaisa, na ivunau koya se bera tu ni o vunautaka, na vuna e tiko kina na icegu ni bula, vakayadra tiko kina oqo na mataka nikua, baleta mo vunautaka na ivunau ya. O koya na tamata e dodonu mo vakayaloqaqataki koya. Nomu yadra oqo, ia na vuna mo yadra kina nikua, mo lai vakayaloqaqataka e dua na turaga se dua na marama, se dua na cauravou, se dua na goneyalewa. Ke dodonu mo lai sikova e dua e tiko mai valenibula, ia na vuna vakayadra tiko kina. Kakua ni o qai wawa, lako. Lai cakava. E so oqo ni da yadra mai na dua na mataka lailai, qai levu tale tu na noda vakadinadina. O matipasi, matipasi, mati vaqo, mati vaqo. E raici me tarogi e dua na ka eda bau cakava, eda cakava, e sega sara tu ga. Tavi koda me tiko samu kaivo, sa rauta na matipasi. Haleluya. Haleluya. Au vakavinavinakataka. E rawa ni vosa, au vakavinavinakataka na tikina wase o Qase Benau. E mai nona wasea tiko na vakasama ni soli. Lako tiko mai vei au na vakasama ena karua ni Korinica na wase 8 na tikina e 7. Ni rogoca mada qo, World Harvest. Me wilika mada na kena ivakadewa vakaNadroga kei Lomalagi. E kaya tiko vaqo ena New Living Translation: "Since you excel in so many things." Au biuta mada na excel ya me vutuniyau. Me vaka ni dou sa vutuniyau sara ena ka e vuqa. Qai okata mai o Paula na veitikina era vutuniyau kina o ira na isoqosoqo lotu mai Korinica. Na imatai qo qai kaya vaqo, "In your faith." O Korinica, nomudou vakabauta tu sara tu ga i cake. Vakaciriloloma. Qai tukuna tale vaqo, "Your gifted speakers." Nomudou vunau, nomudou vakatavuvuli, na nomudou tukuni yalo. Au biuta mada vaqo. Korinica, ni o sa vakamacala, nomu ivakamacala mada ga. Ke tu eso na ka e bulu tu mai na vica vata na udolu na maile i ra, e vude mai, ia na ivakamacala wale ga. Qai kaya vaqo, na nomudou kila ka, Korinica, sa tiko sara ga i cake. Rogoca qo, World Harvest, o koya e vakatautauvatataka tiko e rua na isoqosoqo lotu. O Korinica vata kei Masitonia. Na veibasai ni ka e kune tiko vei iratou mai Korinica, e laurai tiko vei iratou mai Masitonia. Na vakabauta, Masitonia e tu i ra. Na vakamacala e tu i ra. Enthusiasm, na igu, na nomudou igu ni cakava na cakacaka, tu sara tu ga i cake. Io, o Masitonia e tu sara tu ga i ra. Na nomudou loloma, tacake sara tu ga i macawa. Kaciwa ni tabao. Io, o ratou mai Masitonia, tu sara tu ga i ra. Rogoca qo, na kena ivakacava ni yatuvosa qo qai kaya vaqo, "I want you to excel also in this gracious act of giving." Mo dou vutuniyau tale ga ena bula ni soli ka. Tavi koya mada, eda biuti koya sama, raica mada na gusuna. Kaya vua, sa rui levu na vakamacala. Tukuna vua, e vinakati na ka e tawa tiko qori nomu taga. Hei, kaila, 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 kaila. So vei keda sa levu ga na vakamacala. Raici Jisu, koya na lesoni e tiko na dua vei iratou na kosipeli. O koya na ratou vakamacala, o ratou na Farisi, o ratou na itokani setoki, o ratou na qase ni lotu, na ivakamacala eratou cakava. E sega ni cava to impress him. No. Qai waraka ga o koya, lai dabe o koya, na gauna kacivaki mai kina na soli. Sa yaco mai na veleti ni soli. Qai raica tu na ligadratou na bete. Haleluya. O ratou na itokani setoki, o ratou na Farisi, o ratou na dau ni vakamacala. Haleluya. Ke ratou a tu i Viti ya, e laurai ga na varasa. Laurai ga na lali, laurai ga na tabua. Laurai ga na iwau. Laurai ga na tanoa yaqona, koya na 2 na dola. Haleluya. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, sa lutu oti na iwau, sa sega tale ga ni gauna ni tanoa yaqona qo. Sau tale mada, sau tale mada. Au kaya tiko na kaukauwa ni vakavinavinaka. Ni da sa vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou ena vala ena vukuda. O solia vua na laiseni. O solia vua na laiseni me cakacakataka na Kalou, na ikarua ni na Akeai, wase 2, tikina e 8. Na siliva, na koula, e nona o koya. E sega ni nomu, e sega ni noqu. E sega ni nona tu na dau ni bisinisi. E sega ni nona tu na tamata ivalavala. E sega ni nona tu o ratou na dau volitaki marijuana. O ratou sa cakava tiko na nodratou job. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, o ratou na volitaki pauta, volitaki marijuana, ratou sa cakava tiko na nodratou job. Kaya tale vua, o iko cakava ga nomu job number. Ni da sa vakavinavinakataka na Kalou, e lako mai kina na Vosa Vakaibalebale 13 na tikina e 22. Na nodra iyau na tamata ivalavala ca, na Kalou e maroroya tu ya. E maroroya na yalodra na tamata ivalavala ca, na tamata era dau cakava na ivalavala ca, era kumuna na iyau. Ni da lako tale ga na Dauvunaunu wase 2 tikina e 26. E kaya tu vaqo, o ira na cakacakataka, era bunotaka, era tara na ilavo, tawa na nodra taga, tawa na baqe, me sinai tu ya. E sega ni baleti ira, e kaya tiko na iVola Tabu, e wawa tu ya. Me baleti iko, me baleti au. Na gauna daru vakavinavinaka kina, we give God the license, the opportunity to work it out for you and for me. Tara na yalodra, ni yalo ni qase, yalo ni gone, nona Kalou, qai dreta mai, qai kaya na iVola Tabu, e tokitaki mai ligadra na tamata ivalavala ca ki na ligadra na tamata vakabauta, na luve ni Kalou, me mai vakayagataki ena cakacaka ni Kalou. Aleluya. Au kaya tale mada, dau veisiko o lomalagi ni da vakavinavinakataka na Kalou. Au sureti kemudou mada na matasere, dou tu rawa mada i ke. Aleluya. Da vakasosomitaki iratou tale na matasere. Ena Joni 12, na tikina e 32, kaya tiko vaqo o Jisu, na gauna ga au laveti cake kina mai vuravura. When people begin to praise him or to thank him, kaya tiko vaqo o Jisu, o yau na qai vakayarayarataki ira mai na tamata vei au. Ya na ka e kaya tiko na vosa ni Kalou. Ena Same 22 na tikina e 3. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu ni, o Jiova, o yau na Kalou yalosavasava. Rogoca na ka qai kaya o koya, au sa dau tiko ena nodra vakavinavinaka o ira na Isireli. Kedatou na Isireli ena gauna oqo. When we begin to praise God or to thank Him, ni ra vakayagataka na ivakatagi, e lako na lagasere, se sega mada ga ya, ni da vakavinavinakataka mada ga na Kalou mai na noda dui veivale, kaya na iVola Tabu, God will come down and enthrone Himself in the praises and the thanksgiving of His saints. Enthrone. E tiko ga yani nona throne i lomalagi. Na nomu vakavinavinaka e bulia tale kina o koya e dua na idabedabe me dabe kina o koya. Da qai vakavinavinaka tu qo na Kalou ena loma ni vale qo. O koya sa bulia tu na nona idabedabe, qai dabe tu i kea. Ni lako sobu mai ya, sa kauta tu mai na nomu soli. Sa kauta tu mai na nomu vale. Sa kauta tu mai na nomu qele. Sa kauta tu mai na watimu. Sa kauta tu mai na nomu rede ni vale. Sa kauta tu mai na nomu bili ni wai. Sa kauta tu mai na nomu bili ni livaliva. Na ka ga, you can name it. When we give thanks to God, He comes down and throne Himself. He enthroned Himself. In your praise, in my praise, in your thanksgiving, and in my thanksgiving. Lebo sika tala monderebe. Sau mada, sau mada vua na Kalou. Otioti ni tiki ni Vola Tabu. Same 100 na tikina e 4. Au cavuta mada ga na kena vakaperitania. Dau buli tale tu ga na kena sere. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. And I will enter his courts with praise. Ni da lako mai ena veisiga tabu, ni o curu mai ke, kua ni o curu mai ena yalo ca. Baleta koya, I will enter his gates with thanksgiving. O lako mai, mai vakavinavinakataka na Kalou. Kua ni o lako mai, o mai yalo ca tu. Hey! Nuitaka ni na veivuke vei keda na Kalou na siga nidai. Vakatara na Kalou. Dolava na matanikatuba, solia vua na laiseni me cakacaka ena vukumu ena siga nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na kona vava ni vuravura oqo, ke o tauvimate tiko, ni o vakavinavinakataka na Kalou, o solia vua na laiseni me cakacaka ena nomu tauvimate, me cakacaka ena nomu tubu ni dra, me cakacaka ena nomu mate ni uto, me cakacaka ena nomu mate musu, me cakacaka ena loma ni nomudrau bula vakaveiwatini, me cakacaka ena nomu vanua ni cakacaka. Solia vua na galala, solia vua na laiseni. Kua ni o yalo ca yarayara, vakavinavinaka yarayara. Meda laveti koya. Se vakacava? Tu cake mada vata kei au. Tu mada vata kei au. Aleluya. Aleluya. O kila ni levu vei keda oqo se bera tu ni cava na nona soli, ya na ka e lomaleqataka tu. Kolotaka vua na Kalou na vakavinavinaka. Vakacerecerea na Kalou. Ka ga o nanuma rawa. Vei kemuni na tiko mai valagi, o ni online tiko mai na siga edaidai, au vakasamataka na vica na yabaki sa oti. Au a vunau tiko vaqo, au vunautaka tiko na kaukauwa ni yaca i Jisu. E dua e a stroke tu, e davo tu e vica na vula ena loma ni nona vale. Oti ga na vunau, au qai lako i vale, sa ciqoma sara e dua na qiri. Qiri qo lako tu mai na naba mai valagi. Talatala, au vakavinakataka tiko na nomuni vunau tiko nikua. O ni qai cavuta mai na itukutuku, au sa ciqoma sara ga. Eratou qai kidacala na nona vuvale ni a stroke tu ena loma ni vica na vula. Qai lako tiko, eratou qiriqiri tiko na matasere. O koya sa cici wavoki tiko na nodratou loma ni vale. Sa vakavinavinakataka tiko na Kalou. There is power in praise. High five vei koya me tiko, se duri tiko e yasamu. Kaya vua, vakavinavinakataka na Kalou. Hey! Hey! ciqoma, ciqoma tiko na gagadre ni yalomu ni na sotavi ena siga edaidai. E kalobo shikatalamo berebe. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh God. Jesus. Vakarautaka na yaloda, da sokalou mada vua. Me nomuni. Na cecere me nomuni, me nomuni na lagilagi, na lagilagi. Vakasososa ga mada na Kalou, da vakasososa vei koya. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu kemuni ni sa rogoca na tagi. Tagi ni yalo, tagi ni yago, tagi ni loma i keimami. E dua ga na ka keimami vakadinadinataka tiko na Kalou. Sega tale ni dua na ka e rauti keimami vakavinaka ena gauna ni neimami dredre. Ena gauna keimami lako curuma kina na butoleka ni bula. Na gauna ni taki veiyaga. Na veigauna kece ga Turaga, e dua ga na ka e rauti keimami vakavinaka na nomuni loloma. Turaga, ni vakamavotaka na oi ni mavoa. Ni semata tale na Kalou na veiwekani o koya sa mai cavuka. Ni vakatawana tale na taga. Ni solia tale na cakacaka. Ni laveta cake tale na nodra itutu ni bula ena veivanua eso ni vakacakacakataki ira kina. Vei ira na vakarorogo tiko mai na Kalou ena mona livaliva. Kona vava ni vuravura, na vanua cava ga era vakarorogo tiko mai kina nikua. Koya tauvimate na Kalou, sa vosataka na vosa ni bula. Mami sa tala na Aisea 53 na tikina e 5. Matai ni Pita 2:24, na we ni kemuni kuita sa yaco kina na Kalou, ki na nona bula na turaga ya, na marama ya, na cauravou ya, na goneyalewa ya. Na bula. Se vodo waqavuka tiko, se vodo basi, se vodo waqa, se taubale tiko na Kalou, se na loma ni vale vakarorogo tiko mai kina. Na biau livaliva oqo na Kalou e salamuria tiko yani na kaukauwa. Me vaka keimami rogoca tiko e kaya na nomuni vosa, Turaga, na kaukauwa e tiko ga ena bula ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou. Na vuvale kavoro, sa biubiu tu o ta, sa biubiu tu o na, sa biubiu tu o gone. Mami kaciva na yalo ya na Kalou me ra lesu. Dua na vanua vinaka me ra lesu ga kina, me ra lesu tale i vale. Laki vakavinakataki, laki vakadeitaki na Kalou. Vei ira na zone se bera tiko ni rawa na soli. Na pledge yadudua, na pledge vaka cell, na pledge vaka zone, na pledge vaka mentoring group, Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ira tale ga na wekai keimami Turaga, era lako tani mai ena yago raraba ni Turaga, na veimatalotu tale eso. Na vanua era vakarorogo tiko mai kina se ra tiko i ke na Kalou. Vinaka vakalevu na ivotavota keimami wasea tiko ni siga edaidai. Sa na vakasucuma vei keimami na Kalou na bula ni vakavinavinakataki kemuni ena vuku ni ka kece ga, ena veigauna kece ga, ni sa i koya oqo na lomamuni na Kalou ki na neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga. Da dolava tiko ga na yaloda na siga edaidai. Ni ratou na lagata tale na sere ya, matasere, na vinaka Turaga. Ke tiko nikua, se bera vakadua ni dua na gauna mo bau vakaio kina vei Jisu. Dola tiko na icabocabo ni soro oqo. Kakua ni madua. Biuta mai na nomu idabedabe, vakalala mai nomu idabedabe. Siro mai eke baleta na veivakabulai, sega ni nona e dua na italatala, sega ni nona e dua na qase ni lotu, sega ni nona tale e dua, e nona ga na Kalou. Ya na imatai ni kaci. Na ikarua ni kaci, kevaka o vakila ni o sa vakacalakataka na nomu bula ni nomu a sa ciqomi Jisu oti ena dua na gauna, o vakila na malumalumu, sa sega ni qai yacova tiko na ivakatagedegede ni nomu wili Vola Tabu, ni nomu masumasu, na nomu lolo, na nomu lomani ira na tamata, o sa waqa vata kaya tu ga na cudrucudru, na lomaca. Ya na ikarua ni kaci ena siga edaidai. E vakadinadinataki tiko ga ena siga nikua ni laga tiko na sere oqo. Biuta mai na vanua o duri tiko kina. Ke o kila ni dua na ka o gadreva, lako ga mai vua na Kalou. Dola sara tiko na gauna oqo ni laga na sere oqo, sa voleka tale tiko ni cava na soqoni na siga edaidai. Kusa mai, vakatotolo sara mai ki na mata ni Kalou ena siga nikua. Vinaka Turaga, sa cecere dina. Loloma ni Kalou e cecere mai na nomu dredre, e cecere mai na nomu leqa. Cecere mai na nomu ulunivanua. Kua ni vakaberabera, kua ni madua. Lako mai vakadodonu vua na Kalou. Leqa ni vuvale, leqa ni veimaliwai, vanua ni cakacaka. Lako mai vua na Kalou. Gauna ni Kalou, gauna ni Kalou vei iko. Gauna ni Kalou vei au. Gauna ni Kalou vei keda taucoko. Kila na Kalou na wai ni matamu. E wai ni volavola na mata ni Kalou. Levo dere sikata lavo kodorovo. Cecere, cecere, cecere na Kalou. Kua ni vakatara na rere, kua ni vakatara na madua me vesuki iko. Cavuikalawa mai. Cabocabo ni soro na nodra vanua na tamata qaqa ena mata ni Kalou. Jisu. Jisu. Siro mai. Sureti ira sara tiko na qase. Sureti ira na italatala. Kerea ni da lako mada ga mai, da mai veimasulaki vei ira. Jisu. Aleluya. Vei kemuni taucoko na lako mai ni cabocabo ni soro nikua. Sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni cavuikalawa, na cavuikalawa ni talairawarawa. E vakaio tu kina o lomalagi. Baleta o koya e kila na ka kece ga. Na rua na veisureti, i kemuni o ni lako tiko mai mo ni mai solia vakadua na nomuni bula ena qai matai ni gauna, kei kemuni o ni vakila na malumalumu. Aleluya. Me vaka au sa kaya oti, na icabocabo ni soro. Ya na nodra icabocabo ni soro na tamata kaukauwa, na tamata qaqa. Ni ra dau lako mai ra vakadinadinataki ira ena mata ni noda qaqa, ya na Kalou duadua ga. Vakamurimuri au ena masu oqo. Cavuta mai cake, cavuta mai na vu ni yalomu, cavuta mai na vakabauta, na Kalou me na veisotavi ena nomu gagadre ena siga levu edaidai. Kerei keda na lewe ni lotu ke rawa ni da cavuta vata oqo me da vukei ira tiko kina o ira na wekada era sa tiko oqo ena icabocabo ni soro. Turaga Jisu, sa lako mai vei kemuni, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au vakadinadinataka tale ga niu mai vakacalakataka na noqu bula ni veiwekani vata kei kemuni. Au sa veivutuni, au vakavinavinakataki Jisu na nona sa mai mate ena vukuqu. Sega ni o koya wale ga ya na noqu mai vakaio ena siga edaidai. Au sa lako tale ga mai ena vuku ni noqu dredre kei na leqa, na mavoa beka, na veika e curuma na noqu bula. Au sa vakabauti kemuni ni o kemuni ga na iwali ni noqu leqa. Au sa vakaio, au sa ciqoma ena vakabauta mai na vu ni yaloqu, kau sa vakatusa mai na gusuqu ena siga tiko ga nikua niu qai suka. Au sa lako ena sereki, ena galala, sa lako vata tale ga vata kei au na veivakalougatataki e lako mai vei kemuni. Aleluya. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula na luvemuni era wavu mai na icabocabo ni soro ena siga edaidai. Era lako mai na Kalou, ni keimami kila taucoko na neimami iwali ni leqa e sega ni tiko vua na tamata, e tiko duadua ga vei kemuni. Me ra na lesu nikua, ra na lesu ena kaukauwa, na qaqa, na bulabula vinaka, na bula dede ena vuravura oqo. Semati tale na veika taucoko ka sotavi sara ga na nodra gagadre me vaka era lako mai kina vei kemuni ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou na gauna vinaka oqo. Tataunaka na neimami veisukayaki. Vinaka vakalevu na Kalou, ko ni na maroroi keimami, sala cava ga keimami vakaleleci mai kina, motoka, na basi, se na van, se na taubale mai. Vinaka vakalevu na Kalou. Keimami lako tiko ena vakacegu ni keimami kila keimami sa boroi ka vakatakilakilataki ka dregati tu ena nomuni dra. Oqo na levu ni masu sa cabo tiko vei kemuni, cabo tiko ena vakavinavinaka, cabo tiko vei Jisu Karisito na Luvemuni, neimami Turaga, neimami vu ni bula dina e dua bau ga. Amen. Amen. Vinaka vei kemuni na tiko oqo, kevaka o ni kila, vinakata me lako so vei kemuni na veituberi, na vakaukauwataki, na vosa ni veivakayaloqaqataki, ni rawa ni muri ga ena yasana oqo. Tou tiko oqori o ratou na dau ni veiqaravi, rawa ni vica ga na miniti dou wasea vata kei iratou ni bera ni dou qai suka tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, sa suka tiko vei keda na soqoni. Lulu mada ga vua e dua, cavuta mada ga vua e dua na vosa ni veivakalougatataki ena mataka edaidai.